Ini saya ngajak teman-teman dan saudara-saudara semua untuk melihat, tapi insya Allah ke depan kita berusaha memperbaiki, karena ini adalah kebijakan Bapak Bupati untuk melihat terangil. Karena kembali pertanyaan awal itu bahwa heran juga kita di Maros pertumbuhan ekonomi bagus, tapi kemiskinan tidak berkurang, malah bertambah juga ini persoalan. Tapi sebenarnya ada juga sih alasan yang bisa membuat kita maju, karena seperti bantuan-bantuan itu memang banyak, bukan cuma miskin sebenarnya, seperti bantuan-bantuan. Kalau mau lihat miskin betul itu sebenarnya kita juga sebenarnya banyak. Kalau tak mengacu sama aturan, miskin itu misalnya satu orang 8 meter. Kemudian dia makannya 1 kali 1 hari. Itu laki-laki, kemudian dia punya anak, terus tiba-tiba meninggal. Ini keluarganya ditinggal, ini sebenarnya masih miskin juga, tapi karena dia namanya kepala keluarganya hilang, akhirnya yang miskin itu tidak dapat apa-apa. Ini juga mungkin jadi suaminya meninggal, masukkan nama istri. Saya kira itu yang ingin saya sampaikan, tapi bagaimana kita memperbaiki desa kita. Dan saya juga cuma menitip juga bahwa untuk menunjang itu semua kita juga harus berusaha dalam kita, temannya bagaimana membersihkan wilayah-wilayah kita. Saya yakin kalau Bapak Ibu sekalian membersihkan halaman rumahnya saja sampai di depan jalan yang wilayahnya pasti. Ya, terima kasih. Hadiah yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak Camat Uncoloy yang baru, alhamdulillah ya menyempatkan diri untuk datang di Desa Bonto Maranu. Yang saya hormati teman-teman para sahabat kecamatan yang semua hadir, saudara ketua BPD bersama anggota, saya hormati Babi dan Dimas, hormati teman-teman kepala dusun, para ketua RT, dan alhamdulillah ada juga seorang caleg lahir dari calon legislatif Kabupaten Maros menyempatkan diri untuk hadir di tempat ini. Selamat datang. Ya, saya hormati para teman para imam, para staff dan sekdes. Jadi alhamdulillah teman-teman saya hormati DKSK. Jadi alhamdulillah mari kita bersama-sama mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas sifat di dalam pemerintahan. Cuma apabila mungkin ada pendataan yang paling kita masukkan, oh ini yang layak, ini yang ini. Tapi setelah itu ya seperti ini. Jadi saya harapkan mudah-mudahan pemerintah Kabupaten Maros merencanakan bahwa akan melaksanakan pendataan ulang sesuai dengan peraturan, bahwa tadi Pak Camat menyampaikan bahwa yang layak menerima ada kriterianya. Nah, rumah mungkin ya dia akan dapat itu layak. Yang banyak terjadi di masyarakat bahwa namanya bantuan, ya itu saya sampaikan Pak Camat bahwa mungkin itu sudah menjadi rahasia umum bahwa masyarakat itu memahami apabila bantuan itu semua boleh dikata rata 80% itu mengatakan saya miskin. Tapi kalau sesuai dengan fakta, karena Pak Dusun dan Pak Desa dan teman-teman RT itu tahu bahwa masyarakat ini dia mempunyai tanah seperti itu, tapi itu tidak bisa istilahnya menerima. Bahwa mungkin persoalan lain itu dia bilang dia tanggapi bahwa saya juga memang layak menerima. Jadi terus terang Pak Camat bahwa kami terakhir ini ya sangat sekali problem, banyak sekali namanya mungkin teman dari TKSK Kecamatan Uncoloy. Jadi saya minta bagaimana di tahun ini, khususnya mungkin di tahun pertama ini, bulan pertama yang mungkin bagusnya kalau
turun ke pendataan supaya bisa mendapatkan data yang valid yang bisa mungkin ya, dan kita prediksi yang penerima sekarang memang ada yang mempunyai mobil, ada yang mempunyai rumah baru mungkin 12 kali jumlah, tapi apa daya kita di pemerintah desa karena itu bukan kewenangan kita mau keluarkan bagus karena itu haknya orang yang bisa juga tidak bisa memang kita tidak bisa memaksakan kehendak mengalihkan yang diterima itu ke orang lain pasti sama gunung. Iya, saya terpikirkan dan 3 dusun saya yang paling miskin. Iya. Jadi mungkin hanya itu saja. Jadi saya mudah-mudahan ini setelah ini kan yang saya pakai itu undang pemutahiran. Jadi tolong itu yang mampu tidak usah kalau perlu dihapuskan semua bantuan untuk disupport kalau begini caranya. Iya, percuma saya yang kena seperti tidak juga rumah saya dengan masyarakat saya. Iya. Jadi mungkin hanya sekian dan saya mohon maaf ini kalau ada kasar atau bagaimana kata-kata saya. Karena memang begitu kenyataannya di kampung saya Pak Gunung. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.